La Guinée ati hendaade indépendance e nder colonie Afrique française on, ko kamɓe ati hendaade ɗum e nder Afrique de l'Ouest on ɗon. Ghana kañum ari endinoke sengo maɓɓe kamɓe colonie anglaise ji ɗin, ko Ghana ati hendaade indépendance muɗum on. E no holli hannde ɗo kañum kadi Ghana ati no hendaade indépendance. Yaw Ghana yi'a Ghana no wayi ɗon, ndaara hannde Guinée. Na gootum few. Mi anndina en non, il y a quelques années, 20 ans, 25 ans, 30 ans, hari nokkuure nde Ghana yimɓe ɓe yahayno aventure ko la Guinée. Kala wattoowo paɗe, kala coiffoowo, rootoowo Revlon, kala yeeyoowo non gâteau, hari ko Ghanéen, Léoné e woɓɓe hay e Nigérian. Hari ko la Guinée ɓe arayno aventure maɓɓe on kamɓe kadi. Woɓɓe ara ko chrétien ɓe, woɓɓe ara ko julɓe. Mais c'est pas là le plus important. Le plus important, ɓay Guinée atike hendaade indépendance muɗum on, ko Guinée walliti Guinée-Bissau, walliti Mozambique, walliti Angola no hendora indépendance muɗum on. Walliti Cap-Vert, ɗiɗo colonie portugais ji fop, ko la Guinée walliti ɗiɗi hendi indépendance. Mais na yawagol hannde ɗo, an ma Guinée-Bissau. Yahe yi'on Guinée-Bissau ka fewndi ɗon. Yi'on la Guinée hannde ka fewndi ɗon. Anndi ton non Guinée-Bissau waɗi guerre, hetti indépendance, waɗi guerre kañum kadi après indépendance muɗum on. Jusqu'en 96, 18, 19, 2000, hari Guinée-Bissau ko e guerre woni. Guinée-Bissau ko gibi 2005 ɗo fuɗɗi hettude laawol muɗum. Par exemple, fewndo ɗi événement ji wanno janvier, février 2007, yimɓe ara wala hari soori ɓen ko ineteno ko Bisage. No anndirɗon ɗo hannde no wi'eede ɗo, mercenaire ɓe Rwandais ɓe ino wonni waɗde garde makko on kanko Mamadi. Ko non kadi wi'irteno Lansana Conté, ɓen sooriiɓe wonnooɓe warde on tuma ɓe inna ko Bisage. Ko non ɓe noddayno ɓe. Tellement ko ɓe wonno waɗde kon, a inna Guinéen jo wata waɗde ɗum. Mais là aussi n'est pas le plus important e yewtere hannde. Ko mi faalaa wi'ude, hannde ɗo Angola, si tawi woni nden nokkuure ka Guinéen ɓe woni e yaade ɗaɓɓoya jawdi, saa'i arno hari Angola ko la Guinée arayno ɗaɓɓa ballal. Mafhum, e waawi faamotirde ɗum ɗon. Donc, si hannde ɓee ɗo waawi dartaade la Guinée, Guinéen jo ware Angola ton, taw goɗɗo susta wowlande Angola, fewta ɓe, tutta ɓe goonga on, yeetoo ɓe, yo ɓe accu ɗum ɗo maa yo ɗum ɗo ɓe waɗu, ko foofere meɗen nden enen waɗi ɗum ɗon. Annditen non Angola, jusqu'à un passé récent, kamɓe kadi hari ko e guerre ɓe wonno. No woodi nokkuuli goo Angola ɗi yaata e muɗum e nder cuntuuji, ɓe innama si a accitii ngol laawol ɗo, a serindike, a naati ka buruure, a yehi hay si ko takkitagol, ko mine antipersonnel wara e ma nder ton. Ɗum no woodi, ɗum han jooni no heddi e nder Angola, waɗuɓe Angola aventure ɓen. Hiɓe anndi no woodi nokkuure, si a yehi e otowal ma e motooru ndu paani, ɓe innete ta accitude tara o naata ka buruure. Parce que sa naati ka buruure ton, ɗa waawi yaade ɗawoya e ko fettata. Guinée Bissau kadi c'était pareil. Mozambique mi anndaa moƴƴa kamɓe. Kono Angola e Guinée Bissau c'était comme ça. Ko ɓee ɗoo non padre immi yehi ka mun, ka hollugol ɗon ɓe haajaaka e ko Mamadi woni waɗde, ɓe haajaaka e ko Guinée wowlata, ɓe haajaaka e fus, ɓe jokki haaju maɓɓe, ɓe ƴetti satisfecit, ɓe jonni mo kanko padre. Ɗum ɗoo, ɓe noddituno mo kanko, ambassadeur jon, ambassadeur Angola wonɗo la Guinée on. Ɓe nodditi mo fii sonkangol mo Maurice Sanda on mo annduɗon ɗoo, noddi mo, mi anndaa si ko ambassadeur jusqu'au consul jo wonɗo ton, en tout cas, ɓe noddituno mo fii sonkangol mo kon ko tawata ɗum ɗoo waɗi. O inni kanko ko lanɗo, on waɗɗo ɗum. Kanko ko hikki yeeso, ko représentant ɗo leydi makko ni. Si no woodi ko tawata lanɗo makko o waɗi goɗɗum, ɓe noddu mo kanko, ɓe lanndo mo, ta lanndo mo kanko. O yewtiri ɓe ɗum ɗoo de manière respectueuse. Metti ɓe moƴƴa. Ɓe noddi kañum kadi Turkɓe ɓen. Ɓe inni ko honno ɓe waawiri accitude mo kanko, kanko padre o yalta e Turquie, o yimma o yaha e nokkuure nde tawata na leydi makko, na leydi ndi o acca ndin ɗon kañum kadi woni. Ɗum ɗon naata e précision ji ɗin ɗon, fii wota waɗu, fii wota ɓe sonju on compagnie wonɗo on ka port, ma wota ɓe sonju compagnie wonɗo on ka nder poubelle. Évidemment, bateau on kadi eɗen anndi le bateau est là, d'accord? Kono on ɗon ko waawi ɓe jaabaade, ke wondema Alpha na kasoojo de ɓe jonna. Alpha na kasoojo maɓɓe. Padre na kasoojo maɓɓe. Padre ko ancien président jo suɓiiɗo leydi maɓɓe ndin fii yawgol wona ɗon ñawndo. E kamɓe non o bonnaaɓe goɗɗum, hiɓe weltori mo. E officiellement kañum kadi ɓe anndaa on crime mo tawata himo waɗi ko tawata on crime ɗon sabu makko koye ɓe hendo mo ɓe jogoroo mo wa kasoojo. Ɓe anndintini non wondema o alaa passeport guinéen, ko réfugié jo ka maɓɓe, ko arɗo fatti ɓe lanndori ɓe kañum kadi en même temps ballal. Si tawii ɓe tanƴinike mo waɗi bonnere nden nde tawata ko ɓe nanngir mo, ɓe addu preuve ji ɗi wondema padre no waɗi nden bonnere. Ko on tuma yi'uɗon non, ɓe yi'uɗon ɓe nanngi gaanin ɗo fii wi'ugol ɓe heɓay no ɓe tuuninira mo, ɓe innay mo waɗi coup, maa mo préparde coup. Ɗum ɗon fow, jamaa on anndaa fii ɗum ɗo, maa ɗum ɗo alaa ka yewteede fii mum. Tola non no anndi ɗum ɗo no humpitii. Padre ka won ɗon, ko ko wi'aa kon ko kankaliba maapi, sukkari no weli jooɗi, kanko o haajaaka mo jokki haajuuji makko ɗon. Oo ɗoo non ko njaatigiijo makko kañun kadi, tawɗo hino maridi e makko jikke. Parce que no woodi ɓen lamɓe tawɓe no mari jikke, no woodi kadi ɓen ɓe alaa jikke. Ɗum ɗon hiɗon anndi ko honɓe woni ɓen ɓe alaa jikke. Ɓe tawata o addi ɓe Lagine, o udditani ɓe dambugal ngal, ɓen anndi ɗo yiltiti, no woni contre makko. Ɗum ɗon alaa naade détail on ɗon. Ko mi faalaa wiide ka fuɗɗaade live an on ɗo, nde yewtere nde o wi'i ɗo wondema ɓen lamɓe arooɓe ƴettira laamu ngun no haanira, jogoo ngu ciwloo ngu, yaha rewa e laawi faamina ngun laamu ɗon laɓɓiniingu ka goɗɗo yahata ɗon wujjoya goɗɗo haa gasa. Ƴetta kon ko wujji ɗon adda ka maakiti wi'a hannde kadi ko ko wujjaa ɗo no yeeyeede. Ɓe ara ɓe ƴetta mbuuɗi, ɓe ara ɓe inna ɓe sooditi kon ko ɓe wujji ɗon. Ko ɗum woni ko CNRD woni e waɗude. Ko ɗum woni kañum kadi lanɗo Gabon on ko woni e waɗude. Ko ɗum kañum kadi AES on kañum kadi faalaa waɗde. Kono kamɓe ɓe yi'u tun ɓe anndi, hey, moodi, mi waɗi ɗum ɗo, mi waɗa fof mo yo mi jogiti juɗɗe. On nanii ko Tiken Jah Fakoly wowli kon. Tiken Jah Fakoly o inni, wo pays ji ɗin AES, il a l'impression qu'ils sont unis pour ne pas aller aux élections. Ko ɗum ɓe wi'i. Hannde ɗo yahe ndaaron ka wona yenneede kon ka pays ji AES. Parce que mi taw na problème guinéen tun, ko problème africain, particulièrement Afrique coloniale, colonie française on. Hiɓe yiɗu ma tan keɗa wowlude ko ɓe faala wowlude, ko ɓe faala nande ko, ñande wowluɗa ko ɓe faala ka nande ko, hannde kadi na a yiɗa ɗo. Sina ɗum ɗo hari ɓe fop ko ɓe innayno, e Tiken c'est un patriote, Tiken ko panafricain, Tiken ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, alaa ko ɓe wowlano e makko ko moƴƴi. Kono ɓay tun o yalti, o fewti lamɓe maɓɓe ɓen, o wi'i ɓe, a, no wonɗo warrude ɗo ni, nani leydi, nani ndi jogorte. Hannde ɗo ko ɓe woni e wiide ko vendu, ko ɓe woni e wiide ko renégat, ko ɓe woni e wiide ko alaa ko ɓe alaa wowlude hoore makko. Mais c'est pas là le plus important. Itten pause on, arten ka yewtere men. On nani discours makko mo yalti o wowloyi on ton. Colli ñanne o wowli kanko Mamadi. O wowli ɗon ko tawata kanko tun waawi faamde ko woni yaade yewtoya ɗon ko. Mais c'est pas là moi le plus important e yewtere hannde. Na ɗum kadi woni ko importimmi ɗo. Live mo wonɗe waɗde hannde on ɗo ko piiji tati mi faalan yaltintinande. Aranno on, ɓe faaminanay on ɗo communauté internationale on gayniiɓe acceptude. Union européenne, Union américaine, kala ɗi annduɗon union ji ɗin fop fuɗɗitoto hannde kadi. On anndi taw déjà mi wowlini non min on premier sortie makko on o yaha e pays mo maridi e muɗum histoire. Finalement, sabu kon ko mi yalti mi wowli ɗon, o yilti ka o fokkitino ɗon. Première sortie makko on kanko Mamadi ko France o fokkitino. Dès après élection ji ɗin, no anndirnoɗon non ko waɗi kon Tchad, ko non kanko kadi o fokkitirno. No annduɗon non ko waɗi kon Gabon, ko ɗon kan kadi o fokkitino. Kono ɓay tun Tola yalti wowli inni première sortie makko on, o yaha e pays mo maridi e muɗum histoire, c'était la France. O yilti hannde kadi ɗon. Finalement, o jooɗiti. Donc, on anndi jaa ko Tola wowlata ɗo, ko no waawi mo yeltude kanko Mamadi. Moi, ça me fait plaisir, e min no welan mi haa yo taw mi jooɗoto ɗo, live on an to so ko ni boni saɓe agenda few. Parce que mi yeetike on, si mi wowli goɗɗum, ko gootel e piiji tati watta. Ɓe firta few ɗum ɗon parce que Tola wowli, ma ɓe retardina haa yeggi ton, ma ɗum ɓe waɗoya parce que feere alaa. Ko ɗum ɗon goɗɗum e ɗum ɗon. Ma ɓe modifiya gokkunni. Un, ɓe modifiya kon ko wowlaa ɗon kon. Deux, ɓe firta few parce que Tola wowli. Trois, ɓe retardina kono ɓe waɗoya haa tawata o yeggitii few wata Tola heɓu goonga. Ko ɗiɗo tati ko goɗɗo e majji ɗon. Min non mo ɓe waɗi wo e majji min no welammi. Woni ɓe mentenu ɓe waɗoyi, ɓay mi heɓoyay goonga e mum si ɓe alaa feere. Woni ɓe firtu ɓe waɗoy goɗɗum goo, min en tout cas min ɓay tun mi bonni ɓe plan initial o min aɗa gasi. Si ɓe waɗiri non no woniri non few, tawata hannde kadi ɓe changeali, moi ça me plaît, parce que on fof ara wiya ko ɗum ɗo Tola wonno wowde fii mum. Évidemment, mi yeetike on hinaa kon ko arton joni tollan goonga min mi ɗaɓɓi hannde ɗo. Na ɗum mi ɗaɓɓi. Na ɗum kadi mi faalaa yo waɗu. Mi faalaaka kadi yo wonu ɗum. Donc aranun ɗum ko première chose o mi faalaa yewtu e o live ɗo. Wondema communauté internationale on, tawɓe ɓen hino woni conscient, hino anndi tigi tigi ko ɓee ɗoo waɗi ɗoo kon, ce n'est pas du tout constitutionnel et ça ne change pas le fait que no ɓe ardirno. Ɗum ɗon fof hino anndi no ɓe ardirno ka laamu. Et donc ko si enen en waɗi en jaɓi, si kamɓe kadi avec le temps ils vont s'accommoder avec. Deuxièmement, donc wota on jaɓo fes normalisugol ɗum ɗo. Ka wi'unoɗen kon après 2020, wondema Padre laamaaki, qu'il est ancien président. Mi répéta ɗum ɗon, malgré hannde proximité mo mari on, mi annditinay woni ko mi wowluno on kon. Awa ko ɓuri ɗum ɗo wi'eten kañum kadi Mamadi, c'est un putschiste. Point barre, c'est même pas un ancien président, c'est un putschiste, il n'a jamais été président. Jamais le CNRD n'a été un gouvernement. Jamais cette junte n'a été légitime. Elle n'est ni légitime ni légale. Jamais. Ko enen jonnunooɓe semblant de légitimité au début. On légitimité n'a été que de courte durée. Ko entre septembre et décembre ɗum waɗi. Ka naateten ɗon décembre, novembre, ɓe change innde aéroport on, c'était fini. Donc ça n'a duré que 2 mois. Lune de miel on, elle a été l'une des plus courtes. Hay hakkunde Guinéen ɓe ɓen e CNDD juutuno ka hakkunde meɗen e ɓee ɗoo. Ça n'a même pas été la même chose. Donc, deuxième des choses, ko mi faala on fop yo on waɗu ka salaaji mooɗon, anndon jogitoɗon ɗum ɗon. Ka joginoɗen ɗon en 2020, après élection ji ɗin, ko ɓuri ɗon wonɗen jogitaade ɗoo. Si goɗɗo alaa yaltude yeeto on ɗum ɗoo, jogitee ɗon. Anndon non billadhi nafsi biyadihi. Padre en ka fewndinoo ɗon RPG après élection ji ɗin, CNRD no woni plus faible que maɓɓe. Et je vais vous expliquer pourquoi. Pourquoi. Maanditee ko tati mi wi'i on miɗo addimmi ɗoo. Arano on ko anndingol on ko wondema ɓe, ils ne sont pas légaux, ils ne sont pas légitimes, ils ne sont pas acceptés en tant que tels e combat on lannaali. Ɗum ɗo mi fuɗɗinoke ɗum gibi hankin. Deuxièmement, ko yeetagol on non, puisque ko si plan international, communauté internationale o yii en jaɓii ɓe, en accommodike e maɓɓe, kamɓe kadi ɓe inni on va faire avec. On ne peut pas être plus royaliste que le roi. Ka jaɓuɗon ɓe ɗon, menen kadi men jaɓii ɓe ɗon. Ko on tuma non si relation ji ɗin fuɗɗoo hakkunde men, hakkunde maɓɓe e maɓɓe. CNRD non ino waɗde fewndo fella darto, no waɗi huunde suusi. Ko si en jaɓii non, en jooɗike e hoore ɗum ɗoo, en fallindirii juuɗe meɗen, en accitii ɓe, ɓe waɗu ko ɓe faalaa kon, hannde kadi non ɓe heɓa doole ɗen. Si mi innii on non, hiɓe woni plus faible ka RPG wonnoo ɗon. Ko parce que en Alpha a fait un parcours politique de plus de 30 ans. On parcours politique mo waɗi ɗon lui donner une légitimité, une légalité. Ko goɗɗo tawɗo no mari parcours académique, politique et social. Alpha n'a rien à voir avec ces bandits. Absolument rien. Mamadi ne peut même pas atteindre Alpha Condé au niveau même de ses orteils. Même pas. Et il y a personne, je mets au défi tous ceux qui sont aujourd'hui dans le système, de sortir ne serait-ce qu'un seul, même les conseillers occultes, à commencer par Komara, quelqu'un qui peut atteindre Alpha Condé au niveau de ses chevilles. Il y en a pas. C'est même pas comparable. Alpha a été condamné par trois régimes. Le régime de Sékou l'a condamné par contumace. Le régime de Conté l'a condamné. Alpha a même été condamné par le régime du CNDD. Trois différents régimes ont condamné Alpha. Malgré ça, il a résisté. Alpha a fait l'exil. Est-ce que Mamadi a fait la même chose que lui? Non, jamais. Alpha a une base électorale. Alpha a une histoire. Alpha a un bilan à présenter. C'est même pas pareil. Hinaa gootum. Et sur le plan international, Alpha a accès à toutes les institutions. Tout, sans exception. Alpha a été président de l'Union africaine. Il a été président de la CEDEAO. Il a été président de la FEANF. À l'époque, c'était la plus grande organisation estudiantine en Afrique et au monde. FEANF on nun, har no marnoo force. Ko waawaynoɗaa eɓɓindirde e FEANF o hannde ɗoo kon ɗum. Mi ndaara ko organisation hombo waawete eɓɓinde. No, e ko sa wi'i ɗo panafricanisme, ko no wayi. C'était une organisation reconnue mondialement, kala ka yawɗaa. Alpha a été président de ça. C'est-à-dire, il a été président avant même d'être président dans un pays. Il était président des pays africains. Parce qu'il était le président des étudiants africains. Et si innaama non étudiant africain, c'est pas comme les étudiants d'aujourd'hui, hein. C'est pas pareil. Quand vous parlez des étudiants africains à l'époque, vous parlez de Sédar Senghor, vous parlez de tous ceux que vous connaissez qui étaient des figures emblématiques. Kala ɓe annduno ɗumen on tuma hari no marno hakkil, no dartaade Porto, yo yehi janngi, waɗi di examen ji e Porto, ɓen fooliiɓe, ko ɓen wonɓe yewtude fii muɗum. Alpha a été président de ceux-là. C'est même pas pareil. Mamadi a pris un mois pour son discours là qu'il est allé étudier là, qu'il est allé tituber, o yehi o yewtoy ɗo on comme quelqu'un, un écolier wonɗo primaire. Mes enfants peuvent lire mieux que lui. Ɓiɓɓe am ɓen, ɓe waawi janngude ɓuri ko o yehi o janngi ɗo kon. Joƴƴinaaɗo non waɗana tableau. To, tap, paate, paate, tap, to, to. Ɗum ɗo waɗa pendant un mois mo janneede o discours. On nani ko yo janngoy ɗon. Est-ce que vous pouvez comparer Alpha à Mamadi? Sérieusement. Le faire, c'est manquer du respect à Alpha Condé, sincèrement. Lui donc, qui était en 2010 venu au pouvoir, en 2020, il avait encore ça comme bilan. Donc, il était plus fort que le CNRD. Donc, ne comparez même pas les deux. Ça, c'est pour vous montrer combien de fois le CNRD est plus affaibli que le RPG l'était en 2020. Ça, c'est d'abord la première des choses. Yi on ton andon, on fenanaka, yi on andon ɗum ɗo ko goonga wonɗo e kene. Un. Deuxièmement, naa fii ɓe ɓe ari ɗo ɓe imposi que pendant leurs 4 ans, leurs 5 ans ɗi ɓe waɗi ɗo ɗin, c'est même pas pareil. Alpha a été président de la Guinée avant 2010. Alpha Condé dirigeait la Guinée à partir de 2007. 2007, Alpha Condé arno dirigé la Guinée. Pourquoi? Parce que le RPG, c'est le seul parti politique qui a sa branche militaire. C'est-à-dire que l'armée, les militaires aguerris au sein du pouvoir PIP, qui étaient dans l'armée, la plupart ko ɓe Alpha Condé recommandé naati ka armée, ou bien qui ont fait allégeance à Alpha étant à l'extérieur. Donc, ñande Lansana Conté mayno, Alpha Condé a été premier à savoir que Lansana Conté était décédé bien avant certains ministres qui étaient dans le gouvernement du PIP. Ça, vous ne savez pas ça. Ko Alpha Condé à l'époque, avec ses tracts, hari on tuma Facebook alaa. En 2008, fewndo Lansana Conté maayi, il n'y avait pas Facebook. En tout cas, la Guinée n'avait pas Facebook. Il n'y avait pas l'internet maintenant là. Hari ko message ji ɗin, o SMS ko yimɓe naɓindirta. Kono anndirɗon non o waɗayno tract ji ɗin, o tandu RPG, fewndo clandestinité on. Ko non kañum kadi o anndiri Lansana Conté maayi, il a donné consigne à ses militants d'envoyer des messages SMS à tous les Guinéens pour leur dire, vous êtes assis, le président Lansana Conté est mort, ça fait une semaine. C'est Alpha Condé et le RPG qui avaient fait ça. C'est dire qu'il contrôlait la Guinée avant même d'être président en 2010. Ça, les gens ne le savent pas ou les gens l'ignorent. Alpha Condé a été président bien avant 2010. La preuve en est que quand il y a eu les accords de Ouaga, c'est à Ouagadougou qu'on partait faire les accords. Ouagadougou, c'était le deuxième pays de Alpha Condé. Il résidait à Ouaga. Blaise Compaoré, c'était son ami. Donc, en fait, je vous fais tous ces schémas-là pour vous expliquer, vous dire que Alpha Condé contrôlait la Guinée bien avant 2010. Donc, si on ajoute les 3 ans avant 2010, plus les 11 ans qu'il a fait au pouvoir, ça vous fait 14 ans. Mamadi veut empiler pour 14 ans. Ça veut dire que Mamadi n'a pas la même assise, n'a pas le même bilan que Alpha Condé. Donc, c'est même pas comparable. Donc, en 2020, si le RPG était affaibli en 2020, malgré tout cela, qu'en est-il de Mamadi Doumbouya qui n'a fait que 4 ans au pouvoir? 4 ans, est-ce que vous pouvez comparer les deux là? C'est même pas pareil. On waawataa eɓɓindirde ɗum. Naa gootum. Ko foññe, foññe colli wonaa eɓɓindirde. Deuxième raison ko tawata kon, ɓee ɗoo, ils sont plus faibles qu'avant. Deux. Troisièmement, communauté internationale on, ɓay Alpha Condé ari, il a dit que Guinea is back. Kon ko wi'uɗon Guinea is back, il a renoué avec toutes les institutions internationales. La preuve en est que première mesure mo ati waɗde on, c'était de serrer la ceinture PPTO. Conseilnooɓe ɗum ɗon on, c'était des fonctionnaires internationaux. Ko ɓe yeetinooɓe, si a faala leydi maaɗa ndi yo renouer avec communauté internationale on, ko ɗum ɗo waɗata. A fermay huunde kaari, a waɗay ɗum ɗo, a waɗay ɗum ɗo, a waɗay ɗum ɗo. Donc, il a fait l'unicité des caisses de l'État. Corruption on o ɗuytuno. Hay si tawi mo marɗo yimɓe. E ɗon taw mi waɗa pause. Alpha Condé a fait 11 ans. Il a quitté le pouvoir. Je ne parle pas des crimes de sang, hein. C'est sûr que si innama fewndo ɗo hannde yo justice waɗe, en étant président pendant les 11 ans, mo mari crime de sang mo wawete reproché de muɗum. Mais Alpha Condé ne peut pas être poursuivi pour des crimes économiques. Impossible. Ça, je le dis, min, mi wowlira ɗum ɗo hannde parce que meɗen mari de proximité. Ko ɗum si min ni on si ari ka crime de sang, il peut être jugé responsable parce que ko kanko wonno ko ardino leydi ndi. O ƴettaali disposition ji à temps fewndo ɗin duwanno ƴetteede. Mais crime économique na laɓɓingol mo hannde ɗo ni. Alpha Condé a géré sans tremper dans la corruption. Kanko, en tant que tel, min naali de parti makko, min naali proche ɓe makko kanko. Preuve on hannde ɗo ko président joyi mo e leydi goo, lande ko compte ji makko gela, lande ko cuuɗi makko jelu découvre à l'étranger. Je vous mets au défi, onon wonɓe ɗo ɓen fof heɗitaade lan. Vous êtes plus de 1000 personnes wonɓe lan heɗitaade. CNRD ko añi mo kon fop, scandale ji ko yalti kon fop. Wowlanee lan ɗo scandale yaltinɗo ɗo inni, après ka o tippi ka laamu ɗo, ɓe anndi mo marno suudu Paris, ɓe anndi mo marno suudu États-Unis, ɓe saisisi ɗun ɗon on, média ji ɗin fop wowla fii muɗum. Parce que ɓe yiɗaa mo. Si hannde ɗo mo marno compte ji wonnooɗi Paris, mo marno compte ji wonnooɗo Genève, mo marno compte ji wonnooɗi e Bahamas, hannde ɗo arano ɓe waɗino ɗum dans tous les journaux. Hannde ɗo arano ɓe tympanise en, alaano ka nanatano ke wonde ma mo wujjuno. Sa yiɗi ɗo yaltaali, c'est parce que ça n'existe pas. Ñande gom ɗo yewta e makko ko ɗum o inni. O inni wo mi laamike ka mi laami, mi tippike hannde ɗo, e ɓe yawɓe poursuivre mi ɗo pour crime économique. Min yiya konto min yaltoyta. Yanna pas. Ɓe ngannditi e saa'i vidéo yaltuno ka ɓe innuno suudu wi'eteendu Alpha Condé, ɓe inni ko Brésil suudu ndu woni ka konto de non. En tout cas, do pays ka portugais wowlete. Ndun suudu wi'anoondu Alpha Condé, miɗo annditi hay on tuma mi fuɗɗaaki waɗde live ji ɗin. C'était aux alentours de 2017-18, ndun suudu yaltuno fii mum. E nder ko mi waɗata enquête, ko mi anndi Alpha Condé ko firi e haala maɓɓe kamɓe portugeeɓe ɓen, ko résidence principale, c'est-à-dire suudu tawndu hara ko njanɗundu. Njuuɗu tawndu hara ko résidence, tawɗo hara ko gigantesque, ko ɗum woni on Alpha Condé. Ɓay mi waɗi on tuma post, mi explique ɗum ɗo, miɗo anndi to mi mari kotiraawo on tuma waɗnooɗo Guinée Bissau, o nana seeɗa portugais, nden ko on arno confirme, mi way ko wowluɗaa ɗon ko, ko suudu ndun inna Alpha Condé, suudu ndun sifa on modèle wonaa ɗo yeyde ndin château on manoir, ko ɗum ɓe innata ɗum, si njanɗi ko Alpha Condé ɓe wi'ata ɗum. C'était juste une simple coïncidence. Opposant ɓe makko ɓen on tuma yaltini ɗum ɗon, ini wo ko suudu ndu o wona e yeeyede ndu sengo, ɓe ini ko sengo Brésil to ndu wonno. C'était archi faux. Na suudu makko. Rien. Ko mi woni e wowlude ɗo kon non, mi alaa wowlude tout simplement parce que miɗo wowlude pour le défendre. Je le dis pour vous montrer point ji ɗin yon hollu on par A plus B, 2010, 2020 et 2026, yi'a non hoore mooɗon ko homɓe woni ɓee ɗoo yimɓe tato. Fii on anndu non, on force mo marno on kanko, malgré ɗum ɗon, en waawi mo yaade haa jiccinen mo ka leydi. Ɓee ɗoo, ce n'est même pas pareil. Mi artanoy no mi innira non 2010, ɓay o repreni laamu ngun, mo marno soutien, o wakkili no waɗi démarche ji, ɗi tawata hay opposant ɓe makko goo yaltuno, wano par exemple Sidya Touré en inno no way kon ko waɗɗon kon, on mesure waɗugol unicité des caisses de l'État, guichet unique on, waɗugol ngol kon ko waɗno on tuma fof on PPTE, ko mesure ji wallitinooɗi lagi non. Watten ɗon non jooni Ebola on, watten ɗon non kañum kadi Covid, ɗii ɗoo piiji fof si wattike ɗon. Aren non e maɓɓe jooni kamɓe CNRD ɗo. Bilan. Mamadi ko on ɗum mari bilan. Ko ƴettugol otooje okkitira, ƴettugol cuuɗi okkitira.